May oras labot Kapampangan. Kapatapulot at duwani ni karang kaya katamong Tagalogan video na pero bayong sabla buri ko lang din ng may oras din kaya katamong kabalen i Ruston banal lang po ay Mike Pangilinan i Ruston nung ibalo atsuya king France tinanggap yang meto nga mata sa galal uli nga itametong ng litrato sinabot siya kayong photography international competition yun i Mike naman at suya king Taiwan ngayon yung kasalungsungan at gagambulya para king katamong amanong siswan karang Austronesian languages luwid la rin at bang matigting Kapampangan rin di rin nakatamong matas sa kapag maragulan bilang Kapampangan. Okay, sundutan ni kaya katamong Tagalogan ni mumunang diling namanong akalkul ko na naman madaldal ne ing madaldal daramdaman ke pero bala mo mas manayon niya parang na ako'y malabit ne ing pakulo Tagalog ya pabukal niya dapat yung Kapampangan yung malapot marayupot ne yung malabnaw malanyaw ya dapat yan. Okay, din panay kung daramdaman mo naman kareng prutas ini dindami na siguro kareng minuna akong Tagalogan saging, langka, bayabas, Tagalog la rin yung Kapampangan sagin. Okay, yangka ang pong biyabas. Okay, ining tawlin dili ako makapiyo nung pananuyapin pero yung daramdaman ko bawasan isipan ko pala ang bawasan Tagalogan niya wala mas manayon ng Kapampangan na bosnan sabihin tayo nung ako makay-compare me or sige dito na mo ang gagawin tutuki salamat may Kapampangan tamo luwid niya nga manong siswan at Kapampangan ng talo rin kaya katamo nga anak po rin kaya katamo nga po salamat po si Bayo.